ekta remarkable story hills of Manipur, India te. Ekta maiki kuntu tai laga courage aro determination para freedom movement te hissa loi thakishe. Aji laga story tu Rani Gaidinliu, a freedom fighter of India, Naga spiritual and political leader. Tai 13 years thaka time te para hi British colonial rule la against te fight kuri thakishe. Kinaka kuri kena tai laga naam Rani gain kurishe, aro freedom movement of India te tai laga contribution ki ase, aji ami khan itu la video te brief para jani bole kuri ase. Hello everyone, sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Aji bi ami khan Gaidinliu Poumai, tai laga life story, tai laga kam, aro tai laga naam opor te ami khan discuss kuribole aishe. Gaidinliu Poumai, popularly known as Rani Gaidinliu, tai 26 January 1915 te Nungkhao, noholebi Longkhao village, Tamenglong district, Manipur te jonom kurishe. Tai Rongmei Naga tribe ase. Tai formal education tu kuribole para nai, kile itu time te takhan laga area te education la facilities tu available thaka nai. Gaidinliu Poumai tu 13 years thaka time te Heraka religious movement ekta join kurishe. Kuntu tai laga uncle Jadonang para found kuri kena tai para lead kuri thakishe. Jadonang Rongmei para 1920s te itu Heraka movement start kura tu tai traditional tribal religion tu revive kuribo, itu preserve kuri na rakhi thakibole laga aim aro British colonial rule tu resist kuribole laga karne itu start kurishe. Itu laga movement para manu bishi ke attract kuri na thakishe aro Zeliangrong area te Heraka movement followers bishi ulai na thakishe. Hoilebi Jadonang laga movement tu Britishers khan takhan laga colony banabole laga te obstacle ekta thakishe. Itu para Britishers khan tu itu Jadonang ke persecute kuribole laga karne takhan chance ekta bisari thakishe. Kile tai laga followers khan tu bishi bishi wala strong hoi jaise aro colonial rule khan ke resist kuri kena tai khan laga against te kam kura laga thakishe. Aro future te bi itu takhan laga threat ekta thakishe. Itu para hi chance ekta bisari thakishe. Enaka time te Tamenglong district te charta Manipuri traders khan ke murai dishe. Aro itu charta manu ke mura laga case para hi Jadonang ke dhuri loishe. Hoilebi bishi manu believe kurishe ki itu charta manu mura la te tu eku itu takhan laga leader Jadonang laga hat tu nai. Hoilebi itu takhan tu itu tu politically motivated ase. Aro itu anti colonial growth kuri thaka laga khotom kuribole laga policy ase, enaka kuri kena sob manu believe kurishe. Case tu choli thakishe, enaka kuri na Jadonang laga case tu convict kurishe. Enaka kuri na 29 August 1931 te Jadonang ke hang kuri dishe. British khan para bhabna kurishe ki Jadonang ke murai dishe koile Heraka movement tu khotom hoi jabo. Enaka laga bhabna kuri kena takhan tu Heraka movement tu suppress kuribole laga karne takhan chalak kuri kena itu laga itu murder case laga te phasai di kena Jadonang ke murai dishe. Hoilebi takhan laga bhabna nishina hua nai. 1927 te ketia Gaidinliu Poumai 13 years thakishe, itu time te para itu Heraka movement join kurishe. Tai la uncle Jadonang para form kura laga. Aro ketia Jadonang ke execute kuri na murai dishe, itu time te tai 16 years thaki na Heraka movement tu tai hi lead kurishe. Aro Gaidinliu para lead kuri kena bishi jaga te guerrilla attack, Britishers khan laga opor te attack kuri thakishe, aro tai openly Britishers khan ke resist kuri kena takhan ke attack kuri kena aro Zeliangrong area te tu tai exhort kuri kena manu khan ke Britishers khan ke tax nadibole laga, tai khan ke follow nokuribole laga kuri kena exhort kuri kena tai laga kam tu age jai thakishe. Aro tai tu itu local khan laga side phane para bi volunteers khan join kura laga tai logote, aro itu volunteers khan para donation khan bi di kena tai laga movement tu bishi age jai thakishe. Enaka time te tai laga against te British authority para manhunt operation launch kuri dishe. Hoilebi itu time te tai police khan laga age te para bi bishi escape kuri na polai thakishe. itya laga Nagaland, Assam aro Arunachal Pradesh laga area te. Governor of Assam pra 3rd aro 4th Battalion of Assam Rifle tai laga against te dispatch kuri dishe. Aro itu tu Deputy Commissioner of Naga Hills JP Miles para supervise kuri na thakishe. Aro a war declaration information bi area te pass kurishe, kun laga bosti para hoile bi itu Gaidinliu laga whereabout information dishe koile, tai laga bosti khan tu 10 sal tok bi tax free thakibo, enaka kuri kena declare kurishe. Enaka laga time te aro Heraka movement laga force khan para 16 February aro 18 March 1932 te duita jaga para Assam Rifle khan logote hamla kuri dishe. October 1932 te Gaidinliu Pulumi village te ahena thakishe aro tai la followers khan para tai la hideout karni jaga banai thaka time te khotom hi nohoa age time te para hi achanak etu army khan para etu laga bosti te surprise attack kuri dishe. Aro 17 October 1932 te without any resistance Rani Gaidinliu aro tai la followers khan arrest kuri loishe. Tai ke arrest kurila piche te December te tai la followers kunba para Lakme Inspection Bungalow te chowkidar thaka laga Kuki manu ekjon etu Rani Gaidinliu arrest kura tu tai para hi information dishe, enaka la suspect para hi morai dishe. Gaidinliu tu Imphal te loi jaise aro Imphal te loi jai kena tai tate para hi trial jai thakina convict kuri dishe. Murder aro abetment of murder. Murder kura time te tai encourage kurishe, tai support kurishe, tai advice kurishe. Enaka laga charges para hi tai ke life imprisonment sentence kuri dishe. Aro 1933 para 1947 tok tai alag alag jaga te North East area te alag alag jail te thakishe. Tai jail te jai piche te bi bishi manu tai la followers khan proclaim kuri kena tai khan tu Jadonang para hi inspire kuri na ase koina tai khan la area te Britishers khan ke tax bi na di kena movement tu cholai thakishe. Hoile bi ketia tai laga follower Dikio aro Ramjo duijon ke dhuri loise, etu piche te tai khan laga etu movement tu bishi khotom hoa nishina hoi jaise. Jawaharlal Nehru Shillong visit kurishe, etu time te jail te para hi Jawaharlal Nehru para Gaidinliu ke log paishe, aro tai duijon tate para interaction kuribo pari kena tai para assure kurishe, promise kurishe ki tai kinaka hoile bi tai ke Gaidinliu ke release kuribole laga karne kotha kuribo koina jaise, aro etu laga kotha tu Hindustan Times te bi publish kurishe. Etu time te para Nehru para describe kurina thakishe Daughter of the Naga Hills, aro Jawaharlal Nehru para hi Rani laga title tu dishe. Etu time te Nehru para ekta letter likhi kena British MP Lady Astor ke Rani Gaidinliu ke release kuribole laga ekta kam kuri dibi. Hoile bi Secretary of Indian State para reject kuri dishe. Jodi Rani Gaidinliu ke release kurishe koile aro region te problems tu arise kuribo. Etu laga reason te para tai khan para hi etu tai laga letter tu reject kuri dishe, aro Britishers khan India para naja tok kitia bi Gaidinliu ke release kura nai. Hoile bi it was only after Indian independent Prime Minister Jawaharlal Nehru laga order para hi Rani Gaidinliu tu 14 years jail te bohi kena Shillong jail te thaka time te para hi release kurishe. Aro release kura piche te aro Gaidinliu tu tai laga manu karne bishi kam kuri thakishe. Jail para ula piche te Tuensang district te 1952 tok thakishe. Etu piche te hi tai laga bosti Pangkhao village te jaise, Manipur te. Aro 1953 te Jawaharlal Nehru Imphal visit kura time te tai Jawaharlal Nehru ke log kuri kena tai bhal kam kura laga thanks dishe. Etu piche te tai aro Delhi jai kena Jawaharlal Nehru ke log kurishe aro development and welfare of Zeliangrong karne tai discuss kurishe. NNC khan para bi Gaidinliu ke oppose kuri thakishe, kile tai etu separate administrative unit of Zeliangrong demand kuri thakishe, aro tai traditional religion of animism nohoile bi Heraka movement ke revive kuribole laga kam kuri thaka laga upor te bi oppose kuri thakishe. Aro NNC khan para Naga National Movement te tai laga action tu ekta obstacle nishina consider kuri thakishe. Baptist leader khan para bi Heraka movement revive kuri thaka tu etu tu antichrist laga kam ase. Enaka kuri kena Gaidinliu ke bi warn kurise, tai laga stand te para hila nai koile etu serious consequences face kuribo. Etu para tai Heraka movement tu defend kuribo aro tai laga position tu strengthen kuribo karne 1960 te para tai underground hoi jaise. 1966 te 6 years of underground life piche te tai age bi ja ase, enaka kuri na underground la life tu bishi hard hoi jaise. Etu para Indian government logote agreement likhi kena jungle hideout para hi bahar ulaise. Enaka kuri kena Rani Gaidinliu 20 January 1966 te Kohima ahise. Aro 21 February 1966 te Prime Minister Lal Bahadur Shastri ke log paise. Aro Zeliangrong separate administrative unit kholibole laga kotha kuri thakise. 24 September te tai laga followers khan 320 manu surrender kurise aro kunba tu NAP te bi enroll kurise. During 1966 to 1990, Rani Gaidinliu continuously tai la effort di kena Zeliangrong manu aro North East manu khan karne fight kuri thakise. Aro tai tu several award India government para dise, including Tamra Patra Freedom Fighter Award 1972, Padam Bhushan 1982, aro Vivekananda Seva Award 1983, etc. Rani Gaidinliu tu 17 February 1993 te tai laga native village, Longkhao village te para 78 years thaka time te morise. Heraka movement aro Christianity tu namilia para hi Rani Gaidinliu laga kam tu Naga manu laga, nohole Naga society tu tai ke highly acknowledge kura nai. Aro Naga nationalist khan para bi tai tu India government logote bishi close ase aro tai laga mang bi alag hoi thakise, etu para hi tai ke recognize kura nai. Aro 2015 te Central Government of India aro State Government under the leadership of T.R. Zeliang para etu Rani Gaidinliu laga memorial hall banabo koi kena kura time te para bi Naga society alag alag organization khan para bi etu laga move tu oppose kuri thakise. 1996 te Rani Gaidinliu mora piche te Government of India para ekta commemorative postage stamp tai laga honor te release kurise. Additionally, Reserve Bank of India, RBI para bi Rani Gaidinliu laga birth centenary mark kuri kena coins ekta te tai laga image feature kuri kena release kurise. Etu laga act tu Rani Gaidinliu para India freedom struggle te contribution kura laga, tai laga effort tu recognize kuri kena celebrate kura laga means te thakise. Tu etu ase Rani Gaidinliu laga life short para ami khan discuss kuri loise. India freedom struggle te tai laga contribution ki thakise, India manu para tai ke kinaka regard kuri na, tai ke kinaka recognize kuri kena, tai ke award khan di kena ase. Aro tai religious movement tu loi kena kinaka lead kuri thakise, etu khan laga ami khan discuss kuri loise. Video ete para khotom kuribo. Jodi apni etu video tu informative aro knowledgeable ase koile, like, share aro subscribe kuri dibi.